Masmavi 3 Mutfak'ta hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, özel günleriniz için size bugün bir pasta tarifim var. İnanın ki gören hayran kalıyor. Lezzeti bomba. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimize ilk olarak pastacı kremamızı hazırlayarak başlayalım. 5 su bardağı sütümüz var. Sütümüzün bir kısmını, yani şöyle göz kararı bir kaseye aktaralım. İçerisine 2 yemek kaşığı nişasta. Gördüğünüz gibi nişastayı da öyle çok çılgınca doldurmadım. Hafif tepeli. 2 yemek kaşığı da un ilave edelim. Onu da yine çok büyük değil, normal tepeli olacak şekilde ekledim. Bir tel çırpacakla pürüzsüz hale gelinceye dek güzelce karıştıralım. Bu aşamada bir tane yumurta sarısı ilave edip tekrar güzelce karıştırıyoruz. Bilirsiniz sevgili arkadaşlarım, yumurta sarısının kenarında bir bandı vardır. Orada da bir beyazı vardır. Unu karıştırırken topaklanmış olabilir. O yüzden bu harcı önce bir güzelce süzelim. Hani güzel bir pastacı kreması istiyorsan, bakın görüyorsunuz değil mi onları? Yani orayı süzmeseydik içine girecekti sütümüzün. Kalan sütü de süzgeçimizin üzerinden dökelim. Tel çırpacağımızla şöyle bir güzelce karıştıralım. Ve tertemiz bir pastacı kremasının ilk etabını bitirmiş oluyoruz hiçbir pürüz kalmadan. Yani bu işlemi yaptığınız için kremanızın çok saydam ve pürüzsüz olduğunu göreceksiniz. Yarım su bardağı şeker ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıp ocağa pişirmeye alıyorum. Ocakta sürekli karıştırarak kıvam almasını sağlayalım. İlk önce bekleyin, sütünüz bir ısınsın. Ondan sonra birazcık altını kısın. Hani dibine tutmasın diye. Bakın sevgili arkadaşlarım, kaymak gibi pürüzsüz bir pastacı kremamız oluştu. Çünkü önden bir süzme işlemi yaptık. Güzelliğini zaten fark ediyorsunuzdur. 1 dakika kadar göz göz kaynatalım ve ocaktan alalım. Henüz sıcakken bir paket vanilya şekeri ve herhangi bir markanın kaymağını kullanabilirsiniz. 200 gram kaymağımızı ilave edelim. Almanya'daki ve Avrupa'daki izleyicilerim mascarpone kullansınlar. Türkiye'deki izleyicilerim kolaylıkla birçok zincir marketlerde kaymak satılıyor. Öyle çok uçuk fiyatta da değil. 200 gram kaymağımızı ilave ediyoruz. Yani pastacı kremamıza tereyağı eklemiyoruz. Sadece kaymak ve beyaz çikolatayla nefis bir krema olacak. 100 gram da beyaz sütlü çikolatamızı böyle ince ince kıymıştım. Onu da sıcak kremanın içine ekleyelim. Şöyle bir karıştırın sürekli. 1 dakika gibi bir sürede tamamen hem kaymak hem de çikolata erimiş oluyor. Şimdi pastacı kremamızı bir kaseye boşaltalım, ama siz tencerede de bırakabilirsiniz, hiç sorun değil. Kıvamına lütfen her zaman dikkat edin. Bu kıvamda olması gerekli. Şöyle bir düzeltiyorum. Tamamen kremaya temas edecek şekilde streç folye ile kapatıyorum. Yani streç folye kremaya değsin. Böyle yaparsanız yüz tutmaz, kabuk tutmaz. Bu şekilde tamamen soğumaya bırakalım. Hatta mümkünse kremanızı bir gün önceden yapabilirsiniz. Meyveli katmanımız için 200 gram buzluk meyvesi kullanıyorum. İstediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Buzluk meyvesi. 1 yemek kaşığı şeker ve ayrı bir kasede de 2 tatlı kaşığı nişasta. Bunu da kıvam almasını sağlayacağız. Şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar da suyumuzu ekleyelim ve güzelce açalım. Yani meyvelerimizi şimdi ocağa alınca nişastayla kıvam vereceğiz. Tamamen açıldı. Şimdi meyvelerimizi ocağa alıyoruz ve pişirmeye başlıyoruz. Buzluk meyvesi olduğu için şekerle birlikte şöyle bir bekleyelim. Bir ısınsın ve tamamen suyunu salsın. Bu tarz tariflerde ne kadar su salacağını bilmiyoruz sevgili arkadaşlarım. Bu sebepten ısındıktan, şöyle kaynamaya başladıktan sonra nişastalı karışımınızı kontrollü bir şekilde ekleyin. Kontrollü ne demek? Mesela ben bir kısmını döküyorum, karıştırıyorum, bir taşım kaynatıyorum, bakıyorum ki kıvamı nasıl. Siz de bu şekilde ekleyin, çünkü her meyvenin suyunu salması farklı. Baktım ki hala cıvık, kalan kaseyi de komple boşalttım, bir taşım kaynattım. Şimdi tam istediğimiz kıvama geldi. Yani verdiğim ölçüler birebir tutar.
Ama hani insanlık halidir. Olur ya meyveniz fazla gelir. Hiç korkmayın. Hemen bir nişastalı su karıştırıp ekleyin. Kıvamını dengeleyin. Meyvelerimizi de pişirdik. Şöyle size göstereyim. Çilekler çok büyüktü benim meyvelerimde. Aslında hiç ben robottan geçirmeyi düşünmüyordum. Ama çilekler o kadar büyüktü ki pastanın kestiğimde muntazamlığını bozabilirdi. O yüzden ben komple robottan geçiriyorum. Sizin meyveleriniz küçükse robottan geçirmeseniz de olur. Bütün meyveleri robottan geçirdim. Yine bir kaseye alıyorum ki çabucak soğusun. Hemen size kıvamını da göstermek isterim. Bakın sevgili arkadaşlarım, kıvamı şu an akışkan ama bu soğuduktan sonra stabil bir kıvama geçecek. Hiç merak etmeyin. Meyveli sosumuzu da hazırladık, soğumaya bıraktık. Pastamız için 26 santimlik bir kelepçeli kalıp kullanıyorum. Altına yağlı kağıt geçirdim ve pastamızı yapmak için 1 su bardağı Hindistan cevizi, 1,5 su bardağı da sütümüz var. Kedi dili bisküvimizi batırmak için ve bulamak için. Şimdi sevgili arkadaşlarım, kenarlarını komple streç folye ile kaplayalım. Ama dış tarafa çok fazla bırakın. Hani pastamız bir bomba olacak, yuvarlak bir bombili olacak. O yüzden kenara dikkat ederseniz fazlasını kenara bırakın. İç kısmını da tamamen streç folye ile kaplayarak önce bir hazırlayalım. Dışarıya sarkıttığımı görüyorsunuz. Yaklaşık 15 santim kadar streç folyeyi dışarıya doğru sarkıtıyorum. İç duvarlarını da tamamen kapattım. Şimdi pastamızı yapmaya başlayabiliriz. Pastamızın kenar duvarları için kedi dili bisküvimiz var. Toplamda 250 gram gerekli, yani 2,5 paket diyebilirim. Şimdi önce süte batıralım ama süte batırırken 4-5 tur atın. Bu kenar duvarlarının çok kolay yumuşayabilmesi için hani batırıp çıkarmayın. 5 tur atın. Ben buradaki çalışmamı aslında birebir hızlandırdım. Yani böyle güzel 5 kat döndürerek süte batırıyorum. Daha sonra her tarafını olacak şekilde Hindistan cevizine bulayarak şekerli kısmı iç tarafına bakacak şekilde dizelim. Bu arada hemen kalıbın ortasına uygun bir kase yerleştirin ki kedi dili bisküvileriniz sağa sola düşmesin. Hani o tabak onu tutuyor. Bütün kalıbı olduğu gibi her bir bisküviyi 5 tur atacak şekilde süte batırdım. Daha sonra Hindistan cevizine bulayarak dizdim. Bu arada size bir fikir daha vermek isterim. Yapmak isterseniz hani varsa evinizde malzemelerde süte değil de sütle kremayı karıştırıp batırırsanız sevgili arkadaşlarım daha bir bomba lezzet elde edersiniz. Bunu da parantez içinde size bir püf noktası olarak vereyim. Bütün bisküvileri 5 tur gördüğünüz gibi şu kenarlarda sütü lütfen çok kullanın. Az kullanmayın yoksa kırılır. Bayağı ıslatın. Her tarafını komple aynı şekilde süte batırdım. Hindistan cevizine bulayarak en son kedi dilini de güzelce yerleştirerek bitiriyorum. Yani bu şekilde görünüşü bile çok göz alıcı ve çok güzel. Yani bu şekilde bile pastanızı hiç bükmeden böyle dik dik de servis edebilirsiniz ayrıca. Onu da belirtmek isterim. Şöyle size panoramik olarak da gösterdim nasıl görünüyor. Pastacı kremamız tamamen soğumuştu ama ben bunu dolap, buzluk böyle bir uğraştım. Lütfen siz bir gün önce yapın, işiniz daha kolay olur. Şöyle kıvamını gösteriyorum size. Oldukça sert bir kıvamda. Şöyle attığımda görüyorsunuz tane tane pat diye düşüyor. Hiç korkmayın. Tam istediğimiz kıvamda. Böyle biraz rengi, dokusu çok güzel. Şimdi sevgili arkadaşlarım mikserle 5 dakika veya 4 dakika kremamızı tamamen bu hale getirelim. Görüyor musunuz? O taş gibi krema siz karıştırdıkça böyle bir kremsi doku alıyor sevgili arkadaşlarım. Bu kremayı bütün yaş pastalarınızda, hatta kup tatlılarınızda, magnolia'nızda kullanabilirsiniz. Lezzetini anlatamam. Mükemmel bir lezzettir. Bakar mısınız? Bir tülbent gibi akışından kremanın ne kadar güzel olduğunu anlıyorsunuzdur. Şimdi pastacı kremamızı da hazırladık. Ortadaki tabağı çok dikkatli bir şekilde kaldırıyorum. Çünkü bisküviler artık kenarda sabit duruyordur. Şimdi yine alt tabanına komple süte batırarak kedi dili bisküvilerimizi dizelim.
Baktınız ki kıyısında köşesinde az yer var. Kedi dili bisküviyi birazcık bıçakla kesip oraya göre elinizle de kırabilirsiniz. Boş yer kalmayacak şekilde bu şekilde yapın lütfen. Ve kremamızın yarısını komple ilk tabakamıza ekleyip düzeltelim. Ben onu tamamen göz kararı ekledim. Siz de göz kararı olarak ilk etapta ilk katmanımızı, kremamızı ekliyoruz. Ve spatula ile her tarafını güzelce yayıyorum. Ve şimdi daha önce hazırladığımız ve tamamen soğumuş olan meyveli harcımızı da dökelim. Yani bu komple meyve biliyorsunuz. Yani çok çok lezzetli bir harç. Meyveli harcımızı da dökelim. Onu da şöyle çok dikkatli bir şekilde her tarafına yayalım. Ben size şimdi hemen bitmiş tepeden halini de her aşamadan sonra kaydettim. Bakın sevgili arkadaşlarım, bu şekilde görünüyor. Tekrar bir kat daha kedi dili bisküviyi süte batırarak diziyoruz. Yani bu işlemde kedi dilini bir defa batırmanız yeterli. Dış duvarları 5 defa 5 tur atarak yaptık. İç tarafları görüyorsunuz. Yani her aşamadan sonra tepeden görünüşünü gösteriyorum ki aklınızda soru işareti kalmasın. Ve kalan tüm kremayı da döküyorum, düzeltiyorum ve pastamızı bitiriyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, pastamızı bitirdik. Kenar duvarlarının biraz yumuşaması lazım. Yani bizim bu çalışmamız 15 dakikamız aldı ama yumuşamadı daha. Şimdi o kenardaki streçleri toparlayın. Şöyle nazikçe, dikkatlice şöyle bir kapatıyormuş gibi yapın. Kenar duvardaki bisküviler biraz yumuşasın. Baktınız ki böyle yaptınız, yumuşamıyor. Tepelerinden birazcık süt de dökebilirsiniz. Şayet 1-2 tur atıp dizdiyseniz. Ama normalinde 5 tur atarak dizdiyseniz yumuşuyor. Şöyle kenarlarını birazcık elimle toparlıyorum. Baktım ki daha tam istediğim gibi yumuşamamış. Bu şekilde bırakıyorum. Bir yarım saat daha yumuşamasını bekliyorum. Yani çok fazla uğraşmayın, kırarsınız. Ben de bu şekilde bir kontrol ettim. Yarım saat daha bu şekilde bekletiyorum. Ve yarım saatin sonunda baktım ki iyice yumuşamışlar. Şimdi yine çok dikkatli bir şekilde, böyle nasıl diyeyim size, milim milim diyecek şekilde elimle basarak o kubbe, o bombili şeklini verelim. Çok orijinal, çok şahane bir görünümü var. Bir pastanın hem sunumu hem de malzemeleri lezzetliyse ben çok seviniyorum ve muazzam bir şey oluyor. Bu pasta da öyle bir pasta olacak sevgili izleyicilerim. Tamamen şöyle elimle mümkün olduğunca yatırdım. Üzerine bir tabak ilave ediyorum ve pastayı şimdi bu şekilde buzdolabına alıyorum. Bir gece bekletiyorum veya sabah yapın, akşam sunum için hazır olur. Ve ertesi gün buzdolabından çıkardım. Şöyle tabağı bir üzerinden alıyorum. Aslında bu çekimi yaparken ben de çok heyecanlandım. Çünkü acaba dedim kırıldı mı, yayıldı mı? Yani hep böyle heyecan oluyor insanda. Ama Allah'a şükür çıktığı anda benim yüzümdeki ışıltıyı görmenizi isterdim. Bakar mısınız güzelliğe? Böyle bir orijinallik olamaz. Yılbaşı akşamı yapın, doğum günlerinize yapın, özel davetlerinize yapın. Herkes hayran kalacak. Şimdi üzerine çikolata da eritip sunumumuza hazırlık yapacağım. 3 yemek kaşığı süt, içerisine de 40 gram çikolatamızı ekleyelim. Benmari usulü eritelim. Süt eklememizin sebebi çikolatamızı kestiğimiz an öyle tak diye değil de krema gibi kesilmesini sağlayacak. Aslında bu tarz tariflerde bütün şefler krema ekliyor ama hiç gerek yok. Süt de aynı görevi görüyor. Eritmiş olduğum çikolatayı da kubbemizin tam o boşluğuna gelecek şekilde hepsini dökelim. Şöyle bir sağa sola sallayalım. Çikolata zaten kendiliğinden yerleşiyor. Burada spatula hiç kullanmayın. Ve pastamız sunum için hazır. Son rütüş olarak beyaz çikolatayı bir patates soyucusuyla rendeleyerek üzerine desen yapıp bitiriyorum.
Ve sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere bir izleyicimin Selva Hanım, yeni yılda yaş pasta almak istedik ama 2000 TL olmuş. Güzel bir, kolay, fırınsız bir yaş pasta tarif verin demesi üzerine esinlendim. Tam böyle yeni yıla uygun, tam doğum günlerine uygun, çok havalı, çok güzel bir yaş pasta oldu. Size her açıdan gösteriyorum. Yani ben kendim de izlerken inanın ki bayılarak izliyorum. Hemen kesip büyük bir zevkle doku testine geçiyorum. Şöyle pastamızın kremasına bakar mısınız sevgili arkadaşlarım? Yani kestiğim anda o krema, alttaki o meyveli tabaka, hepsi çok güzel görünüyor. Keşke lezzetini de size tattırabilseydim ama ben bu pastayı yaptıktan sonra bir misafirliğe davetliydim. Olduğu gibi oraya götürdüm. İnanın ki fanusu açtığım an herkes inanamadı. Bu nasıl bir pasta diye. Çok büyük bir ilgi topladı. Umarım sizlerde de aynısı olur. Hemen şöyle doku testine geçtim. Kremamız kaymak gibi. Arasındaki o meyve pastaya çok güzel bir lezzet katıyor. Bu tarz pastalarda meyveyi ben çok seviyorum. Çok güzel yakışıyor. Çok güzel bir pasta oldu sevgili arkadaşlarım. Daha nasıl anlatsam bilemem. Ama siz videoda görüyorsunuz zaten. Pek bir şey anlatmama gerek yok. Bugün sizlere yeni yılınız için, doğum günleriniz için fırın kullanmadan ama lezzeti 10 numara olan bir yaş pasta tarifi hazırladım. Umarım sizler de yaptığınızda çok beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek tüm arkadaşlarıma afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.